Kas te olete sellest midagi kuulnud? Kas te teate, kas teie koolis tinnitakse, et ma saaksin natukene tausta, kes te siin nii Veronikal kogemused puutuvad? Onneli pole ka kokku puutunud. Nii, Taisi on nime kuulnud. Nii. Ja kuidas on Aleksandriga? Esimest korda kuulen. Nii. Oi, siis on väga hästi, siis on midagi, mida uut avastada. Nii, ja siis läheme kohe edasi. Ma panin siia ka ühe video, et ma arvan, et see on ka pärast järel vaadatav ja te saate neid videoid siin ka vaadata, aga siin on üks selline tore ja huvitav selline lühike video, et mis on e-learning ja siin näitab siis seda, kuidas siis üle Euroopa saavad koolid oma vahel veebipõhist koostööd teha. Nii vahepeal mul kaab siin teie chat ära, et natuke kruvin seda. Ja siis natukene lähemalt räägingi, et e-twinning on nüüd Erasmus Plus alamprogramm ja Eestis siis koordineerib seda Eesti Hariduse Infotehnoloogia Sihtasutus ITSA ja Euroopas koordineerib seda European Schoolnet. Ja selles projektis saavad osaleda kõik Euroopa Liidu liikmesriigid ja saavad osaleda veel Norra, Island, Sveits ja Türgi ja siis on olemas veel e-twinning plus riigid, milleks on siis Armeenia, Azerbaidžaan, Gruusia, Moldova, Ukraina ja Tuneesia. Nii et nende riikidega, kõikidega saab siis twinnida ehk siis veebipõhist koostööd teha. Ja oodatud on siis osalema kõik üldhariduskoolide õpetajad, õpilased, lasteaiaõpetajad, lasteaialapsed ja ka kutsekoolide õpetajad, nii üldainete kui ka kutseõpetajad. Ja tegelikult Eestis juba twinnitakse kuskil 2 aastat. Ma arvan, et vist on juba 2 aastat täis ja kutsekoolid on kõige vähem selles projektis osalenud ja sellepärast me mõtlesimegi, et teeme kohe eraldi webinari ja kus kutsume siis kõiki kutsekoolide õpetajaid ja õpilasi siis veebipõhist koostööd tegema. Nii, Aleksander ütleb 2 aastat. Tegelikult on juba vist, ma arvan, et on, Mari teab täpselt vä, 2006, nüüd on 2000, jah, ikka 8 aastat tuleb täis. 2006 alusti. Nii ja miks seda kutsekoolidel on hästi kasulik, et kuna nüüd Erasmus Plus programmis on ka üks programm, mis on siis põhiliselt õpiränne, kus õpilased pääsevad siis oma praktikaid sooritama Euroopa riikidesse ja saavad siis seal kogemusi omandada. Ja teine on ka 2 programm, siis mis on sellised suuremad projektid, sellised sektoripõhised, mis on sellised pikemajalised projektid. Ja nende projektide raames on väga hea teha siis eelnevad koostööd läbi e-twinningu projekti. Ehk siis näiteks, kui meie õpilased lähevad Prantsusmaale praktikale, siis eelnevalt on väga hea juba õpilastega teha koostööd siis e-twinningu projekti raames, kus siis saavad projektipartnerid oma vahel tuttavaks ja võivad alustada siis juba suhtlemist ja teha eelnevalt siis selliseid pisiprojekte siis tutvumiseks. Ja tegelikult see e-twinning on selline üle-euroopaline võrgustik, et siin ei ole mõeldud, et ainult õpilastega saab teha veebipõhist projektipööd, vaid tegelikult see on üle-euroopaline võrgustik, et kui te siia ennast kasutajaks teete, siis on teil võimalik üle-Euroopa õpetajatega kogemusi vahetada, suhelda, partnereid otsida, e-twinning
kui projekt pakub õpetajatele väga palju koolitusi, pakub selliseid veebiseminare, õppimisüritusi, üksteiselt õppimist ja peale selle siis on võimalik osaleda ka sellistel tublimatel kinnijatel õpetajatel ka üle-euroopalistes õpitubades, kus reaalselt siis meie kohalik kasutaja tugi võimaldab siis sõita mõnda Euroopa riiki kohtuma siis teiste tinniku õpetajatega. Ja see on minu mõelest õpetaja jaoks väga motiveerida ise vaeva nägema, et projekti kirjutada, vaid kui ta on juba osalenud mõne seepinningu projektis oma õpilastega, siis kohalik kasutaja tugi pakub siis nendele õpetajatele ka võimalust siis selliseid reaalseid koolitusi ja kokkusaamisi siis teiste õpetajatega. Et täiendõppe on ka hästi olulisel kohal e-tunnings. Siis kust siis e-tunningut leida võib? Selle aadressi võite endal siis meelde jätta ja ka üles kirjutada, et e-tunning.net on siis selle projekti portaal. Ja seal on kas taset. Esimene tase on siis avalik veeb, et me näeme informatsiooni kõike avalikult, kui palju riik siis projektitöös osaleb, millised koolid osavad, millised projekte on tehtud. Ja siis on teine pool sellest portaalist, kuhu saab siis privaatne pool, kuhu saab siis sisse ainult paruuliga, et tuleb ennast kasutajaks teha. Ja saab siis ka sinna e-tunningu portaali sisse vaadata. Ja nüüd ma kohe siis tutvustangi seda kahte poolt, et mida on näha siis avalikus veebis ja mida on siis näha siis portaali sees, kui te olete sisse loginud. Nii, selline näeb välja siis üle-euroopaline e-tunningu portaal. Sellepärast ei maksa kellegile muretseda, et keeleoskust napib, et see ongi koht, kus saab siis julgelt õppida, sest ei ole ka näiteks portugaali õpetajatel nii väga hea see võõrkeel, inglise keel kõikidel õpetajatel ja see ongi just see koht, kus õpetajad saavad ka siis oma keeleoskusi harjutada ja saavad siis samamoodi täpselt samal tasemel õpetajatega seda teha. Ja see portaal, mis meil on siis selle aadressi pealt näha, on siis siin üleval on registreerimise koht, et saate ennast kasutajaks registreerida, et siis jääte ka sisse poole. Aga avaneb teil kõigepealt siis neli sellist paneeli, avastage, kontakteeruge, tehke koostööd ja täiendage ennast. Kõigepealt ma tutvustan siis neid ja siis pärast vaatame siia sisse, et mul on tehtud ka slaidid, et kui ma nüüd olen sisse loginud, mis ma sealt näen. Üle-Euroopa siis on registreerinud 213 873 õpetajat. Projekte on juba seal 30 000 ligi ja koole on 109 000. Nii et väga palju osalejaid on. Nii väga tubli Aleksander. Aleksander on juba registreerinud ennast. Nii, vaatame edasi. Mis siis seal avastage alt leiame? Avastage alt ja saategi veel täpsemalt lugeda, mis on e-tunning. Seal on siis kirjas, kuidas sellest osa saada. Et mis on need esimesed hood, mis tuleb teha, et projekti alustada, aga sellest ka ma veel räägin, siis tutvustatakse, milliseid tööriistu on siis selles e-tunningu portaalis, ehk siis milliseid veebivahendeid, millega saab siis seda veebipõhist projektitööd teha. Siis on tutvustused trükistest, kus on siis või sellised brosüürid, kus on siis häid näiteid, milliseid projekte on tehtud, kus õpetajad siis jagavad oma kogemusi. Näidiskomplekte, siis inimesed räägivad, on siis rubriik, kus õpetajad räägivad hariduse ja infokommunikatsioonitehnoloogia teemadel ja siis on veel tutvustus e-tunning võimalused õpilastele, et mida pakub just e-tunning õpilastele. Järgmine paneel on kontakteeruge ja seal on siis
info e-pinningu kogukonna ühinemisest. Siis on siin koht, kus saab servida koole, inimesi ja projekte, need on kõik siis avalikus veebis väljas. Ja siis on, räägitakse siis e-twinning plus, ehk siis need ole siis Euroopa Liidu liikmed, aga kellega saab siis ka projekti tööd teha. Siis ehk koostööd, et hästi tore koht on siin galerii, kus siis on toodud näiteid parimatest projektidest ja seal on lausa need projekti komplektid väljas, mis kirjeldavad siis, kuidas ühte head projekti teha. Siis on näiteid veel nendest headest projekti komplektidest, mis tähendab, et te võite kohe võtta ühe komplekti üle ja sellega teha siis oma õpilaste projektitööd. Siis tutvusta erinevaid mooduleid ja on olemas siis ka koolikalender igale siis igile veel eraldi. Täiendage ennast, et see on siis koht, kus siis õpetajad saavad ennast täiendada, on ametialase arengu tõrduad. Siis on õppimisüritused, samamoodi sellised veebiseminarid, kus antakse ka siis iseseisvaid töid õpetajatele. Pärast õppimise üritust on võimalik siis saada ka rahvusvaheline tunnistus. Et neid õppimisüritusi korraldatakse väga palju siin e-twinningu portaalis ja nad siis õpetavad kasutama infokommunikatsioonitehnoloogiat siis õppetöös ja õppimisüritused siis tutvustavad ka, kuidas projekte teha ja milliseid erinevaid projektivõimalusi siis erinevates riikides tehakse. Siis on siin ka võimalik erinevaid gruppe moodusta, et mul oli hea võimalus osaleda ühel rahvusvahelisel e-twinning konverentsil ja see konverents nägi siis välja selline, et eelnevalt ennem kui konverentsile sõitsime, oli siis poolteist kuud ennem oli õppimisüritus, kus meil oli siis oma grupp, konverentsi grupp ja kus toimus ennem koolitus, nii et ennem kui me sinna konverentsile läksime, siis me saime kõik juba oma vahel tuttavaks. Iga nädal olid meil ülesanded, mida pidime seal lahendama ja läbi tegema ja siis pärast lõpus saime siis tunnistused, kui me konverentsilt tagasi tulime. Siis see vinning pakub ka sellist võistlusmomenti, et igal kevadel on siis projekti konkursid, on siis Eesti sisesed projekti konkursid ja on siis rahvusvahelised projekti konkursid ja kus siis auhinnatakse parimaid projekte. Ja nagu ma ütlesin, et siis õpetajatel tõmuvad siis seal täiendkoolitused ja siis need samad veebiseminarid, millest te siis täna osalete. Nii, ennem kui ma lähen nüüd edasi, kas teil on juba mingeid küsimusi ka tekkinud? See on siis selle avaliku veebist ülevaade, mida saate siis ise pärast meie seda lühikest seminari siis juba ise vaadata ja tutvuda. Ei ole veel küsimusi, tulevad lõpus. Nii, siis lähme edasi. Nüüd ma rääkisin natukene sellest, et hästi olulisel kohal on just seal ka üleeuroopaline selline täiend õppe, et te saate nagu osaleda oma kodus üleeuroopalisel koolimusel. Et need on hästi populaarsed ja need on tõsiselt head üritused ja väga hea kogemus saab sealt. Nii ja üldjuhul need e-twinningu õpimisüritused on siis 2-3 nädalat. Mina olen siis valinud need, mis on inglise keeles, aga kellel on siis muu keele oskus, siis pakutakse ka saksa ja prantsuse keeles. Ja ajakava on ülemas ka selle e-twinningu portaalis avalikus vaates uudistel. Ja siin on veel siis, mis on selline uus sõna, on siis nagu learning labs ehk õpimise laborid ja mis on ka siis sellised õpimise üritused. Nii, siin on mul üks siis selline tore pilt, et millest ma rääkisin, et osalesin ühel rahvusvahelisel minikonverentsil.
ja siin ma arvan, et need pildid ütlevad kõik, et meid võtsid vastu siis kohalik kutsekool. Siin on näha, kus nad on kõik reas, nende valmistatud olid kõik õhtusöögid, need tõedad kaunistused, siis konverents ise toimus väga kenas kohas, Sitsiilias, Katania linnas. Ja siin paremal pool on siis näha meie Eesti meeskond, mina ja siis kaks Eestit ja siin on siis näha, kus me oleme siis õhtusöögil ja hästi paljud rõklased teevad palju edviningu projekte ja siin me olemegi nüüd siis koostöös Türgi partneritega, kes on siis hästi sõlisraalikud ja koostöövalmis ja nad teevad ka väga palju erinevaid projekte. Nii, ja nüüd ma näitan teile siis ka sellest poolt, et kui ma nüüd ennast kasutajaks olen teinud, siis ma saan sealt Twinningu avalikust vaatest lõhida sisse ja seest näeb siis Twinning välja selline, et siin on esileht, siis on profiil, projektid, leia Twinnereid, õpetajate toad, materjalid ja abinurk. Et selle ma unustasin nüüd ütlemata, et Twinningu portaal on siis kõikides nendes Euroopa keeltesse tõlgitud, kes siis projektis saavad osaleda ja mina valisin siis eesti keele endale, siis tuleb see info ka mul eesti keeles, nii et täpselt selle keele saate valida, mis keeles te tahate seda portaali kasutada. Esilehel on siis kõige olulisem info, siin üleval jookseb kohe siis uudisad Eestist, ehk siis meie riigi Twinningust. Siis on kiirküsidused siin, õpetajate toad, kus saab siis omavahel siis õpetajatega vestelda. Siis on info õppimisüritustest, millest ma rääkisin, et saab osaleda. Ja siis on siis erinevad teavitused, et kes ma olen siis endale sõbraks liitnud, siis nende info jookab ka siit mul kenasti läbi. Et see on siis esimene paneel ja seda nimetatakse siis e-twinningu töölauaks, minu isiklik töölaud siis, kui ma olen sisse loginud. Teine on siis profiil ja profiili ongi siis see, kus ma peaksin siis oma andmeid uuendama, et ma olen siin Twinningu portaalis siis leitav, et kõik, mis ma tahan oma kohta siis kirjutada, et partnerid oleksid minust huvitatud. Siis ma kirjutan selle info siia enda kohta, siin on minu andmed, siin saan siis lisada oma need andmed ja siis see näitab siin ka seda minu e-twinningu elu, millal ma viimati siis sisse olen loginud, kas ma olen, millise projekte ma olen teinud, et see info on siin ja siis minu kontaktid, et saan lisada siis ja võtida endale kontakte siis erinevaid siis Euroopast, kellega ma siis koostööd tahan teha. Edasi tuleb siis projektid, et hetkel mul ei ole projekte, aga siit ma saan siis luua enne uue projekti, kui mul on projektipartner leitud ja kui mul on idee olemas, siis millist projekti teha, siis siin saan siis luua oma projekti. Nii, edasi on siis leia Twinnereid, vot see on nii põnev koht, et see mul alati meeldib, et siin on nii tore ringi seigelda ja siis neid projektipartnereid leida. Ja see on see koht, mida ma näitasin ka meie kooli projektijuhile, sest teatavasti kutsekoolid teevad hästi palju sellist rahvusvahelist projektitööd just need õpiränded õpilastega. Ja alati on nagu probleem, et kust leida enda partnereid, et tegelikult ei ole olemas sellist üle-Euroopist projektipartnerite andmebaasi, siis siin Twinningus on see täiesti olemas. Ja siin saab siis otsida riikide järgi, ainete järgi, vanuse järgi, rulli järgi. Nii et siit saab otsida siis neid partnereid vastavalt siis millist partnerit ma otsin siis vastava kategooria järgi. Kui ma tean näiteks mõnda õpetajat või kooli, siis ma saan ka siit otse otsida.
ja siis on mul võimalik otsida ka partnereid foorumi kaudu, et siin on nüüd täpselt toodud välja, et mis vanuses projektipartnereid ma otsin, et siin on nagu selline süsteem loodud ja siin on kenasti toodud ka siis Erasmus pluss foorum, kus ma saan siis projektipartnerit endale leida. Ja kohe järgmisel slaidil ongi siis koht, kus on siis foorum, kui ma siit paremalt poolt valisin endal, siis kui ma lähen eelmisele slaidile tagasi, valin siis selle gruppi, kust ma partnerit tahan leida ja siis mul ilmub järgmine lehekülg. Ja see on hästi tore koht, et siin on nüüd nagu selline laat, kus igaüks paneb oma id välja. Ja kui mul endal ei ole projekti ideed, siis ma saan siit kohe otsida, et ahaa, et näed, siin üks otsib kohe projektipartnerit K1 selle Erasmus pluss programmi jaoks ja siin foorumis ma saan kohe lugeda ja otsida, et millist partnerit otsitakse, mis ideed neil on, mis teemal nad tahavad nagu projekti teha ja siin ma saan kohe siis kirjutada neile vastu, kui ma selle avan ja vastan, et oi, ma olen huvitatud teie projektist ja siin on väga kenasti näha ka, missugused on populaarsemad, et tavaliselt kui ühte hakatakse klikkima, siis teistel kohe tuleb jälle uudishimu, et ma vaatan, et see on nii palju klikitud, et ma klikin ka ja siis nii need arvud siin väga suureks lähevad. Nii et siit on võimalik teil leida kohe näiteks projekti idee ja projekti partner. Ja kui te siit ei leia, siis on teil võimalik ise kirjutada siia sõnum ja jätta oma teade, et otsin sellisest riigist sellist partnerit ja siis jääte kohe ootama, et kas teile vastatakse. Minul on selline kogemus, et türklased on hästi aktiivsed, et olete projekti idee sisestanud, siis mõne tunni pärast on juba mõni türklane kindlasti vastanud. See on minu isiklik kogemus, aga kindlasti teistel on teisi kogemusi. Nii et siit leiab õlpsasti projekti partneri. Nii et see on siis koht, see leiab winnereid. Siis edasi on õpetajate toad. Siia saab ka teateid jätta. Siin saab vaadata, siin on tekitatud erinevate ainete, erinevate teemade neid õpetajate tube, kus õpetajad siis veel omakorda on moodustanud sellise väiksema kogukonna võrgustiku, kus siis omavahel siin suhtlevad. Ja edasi on siis materjalid, et siia on võimalik ka siis õppematerjale laadida ja õppematerjale otsida, et ka siit võib selliseid põnevaid asju leida, ka siin on olemas kenaste kategooriad, et selline pisikene repositoorium on siin olemas, et kellel huvi võib vaadata. Ja edasi on siis selline väike abinurk, et kes vajab abi, siin on jututuba, et kui parasjagu keegi sees on, siis saab kohe vastata ja saab otsida siis infot veel siis, kui midagi on jäänud aru saamatuks. Nii, vahest küsitakse, et miks e-tinningu koostööprojekte peaks tegema. Et tegelikult see on selline hästi põnev võimalus muuta õppetööd huvitavamaks. Et õpilastele väga meeldib, et ma olen ise teinud mitmeid projekte ja õpilastele väga meeldib, see on nendele nagu väga põnev, kui pakkuda neile näiteks mõni teema koos õppimiseks mõne teise Euroopa kooli õpilastega. Tänapäeval täpselt samamoodi võib teha neid veebiseminare, Skype'i koosolekuid, võib teha ühisraamatuid, no neid vahendada võimalusi on nii palju, et näidata õpilastele, et me täna ei õpi ainult siin ja praegu siin oma koolis, vaid meil on täna avatud haken kogu Euroopasse ja võime täiesti koos mõne teise Euroopa riigi õpilastega ühes virtuaalses klassiruumis õppida. Milleks just meeldib see e-tinningu projekt, et iga üks võib selle idee ise välja mõelda. Ma ei pea tegema pikki projekte, teen väga selliseid lühikesi, võin teha tunniseid, võin teha nädalasi, võin teha kahenädalasi, kuuajaseid, et see on kõik vabalt valida, millist projekti ma tahan sõlmida ja teha.
siis sellele ei kaasne mingit aruandlust. Oma vahel lepime kokku, kellega soovime mingit veebipõhist projekti teha. Lepime kokku teemad, ajad, vahendid, kus me neid läbi viime. Siin eetvinningu portaalis on olemas, siis kui ma olen projekti loonud, siis on kohe ka selline projekti pesa, kus ma saan siis kinnises keskkonnas seda projekti tööd läbi viia, et seal on kõik sellised veebivahendid olemas, kuhu ma saan faili laadida, pilte panna, chatida, jututoas rääkida. Ja just see ongi hästi mõnus, et õpetajatel õpilastel on vabadus otsustada projekti sisu, tegevused ja kuidas nad oma tulemusi avaldavad. Kui nüüd keegi soovib teha projekti eetvinning pluss õpetajate õpilastega, siis seda on võimalik teha, aga siis tuleb ka siis märkida profiilis, et olete valmis tegema koos eetvinning pluss maadega. Need olid siis need endised siis N-liidu maad. Nii ja mida annab siis eetvinning õpetajale, et minul on olnud hea võimalus osaleda nendel ka eetvinningu rahvusvahelisel õppimisüritustel ja konverentsidel. Olen saanud hästi palju põnevaid uusi metodikaid. Siis on väga hea võrdlusvõimalus teiste koolidega, et meil on siin prantslastega olnud mitu projekti, et see oli väga põnev, et me leppisime kokku aja, et millal me siis jututuppa tuleme ja siis selgus, et meie olime kohal, aga prantslas ei olnud ja siis me ei tulnudki nagu selle peale, et meil on erinevad ajavööndid, et meil ajad ei klapi, et igast kogemusest on nagu alati õppida seal ja minu jaoks oli hästi põnev see, et õpilased said endal uusi sõbru juurde. Et mõned suhtlesid ka pärast projekti veel oma vahel, et just pakkuda nendele noortele neid võimalusi. Ja mis siin salata, et ma olen ise ka väga palju õppinud keelt juurde, et see annab nagu julgust ennast väljendada. Oleme kasutanud ka Google'it tegemise vahendeid, nii et kõik on lubatud siin. Nii, ja kui ma nüüd tahan hakata projekti tegema, et siis ma loen ette kõigepealt, et sammud ja siis lähen juba natukene sügavuti, et kuidas siis seda projekti tegema hakata. Et esimene ongi see, et kes tahab nüüd projekti tööga alustada, et soovitan kõigepealt siis tutvuda veel selle eetvinningu portaaliga, teha ennast kasutajaks, vaadata seda portaali seest ja väljapoolt, vaadata neid erinevaid näiteid, projekti neid komplekte, et seal saab väga hea ülevaate sellest, et mida juba on tehtud. Siis siin teine aadress on Eesti eetvinningu õpetajate kogukonna ajavööb, mida on siis peetud aastast alates 2006 ja kus on jäädvustatud kogu see ajalugu, mis on siis Eestis toimunud, milliseid koolitusi on õpetajatel tehtud, milliseid projekte on tehtud, seal on väga palju õppematerjale, seal on juhiseid algajale eetvinningu projekti tegijale, ühesõnaga siit kahe selle linki peal saab kogu selle infot, et on väga hea siis alustada just sellest kahest lehest, et saata siis iseseisvalt veel õppides sellest finningu kohta rohkem teada. Siis nagu ma ütlesin, et seal on kõik juhendmaterjalid olemas. Siis on olemas igas maakonnas on olemas ka oma mentor, kelle poole saab pöörduda ja saab selle mentoriga kooli kuda väikeseid lühikoolitusi tegema, kui sa tahad oma koolis teha ja vajata abi. Ja kutsekoolide mentori ekspert olen mina, et ma annan ka oma kontaktid, et kellel on huvi, võib alati mulle kirjutada või velistada, võib ühendust võtta. Meil on plaanis ka kutsekoolidel eraldi koolitust teha, et kes juba alustavad projekti tööd, et siis õpetada just neid erinevaid vahendeid veel tundma. Siis edasi peaks siis registreerima ennast portaali kasutajaks, et mõned juba on jõudnud siin teha, Aleksander juba jõudis ära teha. Siis kindlasti tuleb rääkida sellest võimalusest õpilastega, et seda projekti tööd hakkate ikkagi õpilastega tegema, et pakkuda välja, et missugune Euroopa riik teil näiteks meeldib, kas te tahaksite nagu kellegiga koos õppida.
mis võiks olla see teema, mis teid huvitab ja hea oleks, kui te saaksite selle siduda just õppekava teemadega, et siis on kaks kärbest ühe hoogiga. On tehtud ka täiesti selliseid projekte, et on siis need võtmepädevused, see on need üldpädevused meil õppekavades, mis õpetavad erinevaid kultuure tundma õppima, võõrkeeleoskust, üldse maailm Euroopa geograafiat ja nii edasi, et noh, see on kõik vaba valik. Ja kui teil on võimalus, siis osaleda koolitustel, et selle sama sõpruskoolide blogi lehel on väljas kõik need koolitused Eestis toimuvad ja need koolitused on siis õpetajatele tasuta, et tuleb ainult kenasti kohale tulla ja siis saaks aktiivselt seal kaasa lüüa. Nüüd järge samm, et kui need eelmise slaidi pealt, mis ma siis näitasin, olete tunud ja olete kindlad, et tahate siis projekti tegema hakata, siis lugige sisse sinna portaali, seadistage oma profiil ära, et te olete nähtavad, et teid leidmise ka ülesse ja tutvu erinevate projekti pakkumiste ja ideedega seal foorumis, et seal saab väga palju ideid, seal võib ka kohe juba partneri leida. Ja ega midagi, kas otsite sealt ise koostupartnereid või sisestate siis juba oma idee sinna. Et see on siis nagu järgmine samm. Ja siis kolmas samm, et kuidas edasi minna, siis on minge konkreetsemaks. Kui te olete siis leidnud juba omal projekti partneri, kavandage siis koos partneriga projekti kava ja plaan. Registreerige oma projekt koos partneriga. Seal ma näidasin teil eelnevalt, kus oli, et loo oma projekt. Vali välja siis koostuvahend, et millega te hakkate siis, mis vahendeid te kasutate, et projekti teha väga palju kasutatakse projekti töövahendiks ajaveebi, mõnda veebipõhist kodulehe külge. Et need on niisugused põhilised vahendid. Paljud kasutavad Twinspace'i seal samas Edwiningu portaalis. Ja mina soovitan alustada lihtsatest projektidest, et näiteks, et me oleme uurinud partneritega, et kuidas noored veedavad vaba aega. Et see oli üks teema, mis meie õpilastele uvi pakkus, et kuidas prantsuse noored vaba aega veedavad, siis pärast selgus, et täitsa ühte moodi veedavad, ainult et prantsuse noored saavad rohkem kooli vahel käia välisreisidel, et meie õpilased nii palju ei saa. Siis võib teha, oleme teinud projekti, oleme uurinud erinevaid brände, et millised on Eesti brändid, missugused jälle olid need prantslased, olid meil ühed projektipartnerid, prantsuse brändid, siis selgus, et Eestis ei ole väga palju brände, aga Prantsusmaal on väga palju brände. Iga selle teema juures on väga palju õpilaste õppida ja just see teema tulebki valida nende huvist lähtuvalt siis või mis nagu õppekavaga hästi seostub. Ja jällegi kolmanda sammu juures pean siin väga oluliseks seda, et ikka, et kui te jääte kusagi lätta, siis küsige nõu mentorilt või ekspertilt ja anke võimalus oma õppijatele. Nii, ja nüüd ma lähen juba siis veel konkreetsemaks, et kuidas siis seda projekti tööd kavandada. Kõigepealt siis on see meeskonna loomine, ehk siis kas te teete üksinda või teete mõne õpetajaga koos, siis õpilased, kes siis projekti töös osalevad. Meil on tavaliselt siis see õppegrupp, kellega me osaleme. Siis teiste ideedega tutvumine on alati väga hea, see annab endale jälle uusi ideid. Lisate siis selle projekti idee sinna foorumisse või leiate kontakti foorumist. Siis hakkate projekti plaani kavandama. Siis käivad projekti partneriga läbirääkimised projekti läbiviimiseks konkreetse tegevuskava koosmine. Et see on hästi tähtis, et te panete paika teema, kui pikalt te projekti teete ja siis need sammud, mis on siis need projekti tegevused, et mida te siis selle projektiga tahate saavutada. Siis on projekti elluviimine ja kindlasti tuleb teha siis projektist kokkuvõtte.
et alati tuleb teha kokkuvõte, et mida uut teada saite. Ja neid võimalusi on ka erinevaid, et väga populaarsed ongi siis sellised need videokonverentsid või videoseminarid või lõpetamised, projekti lõpetamised, et no siin võib fantaasial lasta lennada. Projekti meeskonna loomine on hästi oluline ja rollide jagamine, et ei oleks nii, et üks hull siis ainult rabab, et õpetaja ei tohiks olla siis see, kes siis hakkab seda projekti tegema ja et projekti partneritega, et häbisse jääks, et õpilased on passiivsed, et siis tuleb jagada ikka kohe rolli ka, et kes mida teeb, kes teeb veebilehe külje, kes seal pildistab või kes kirjutab, kes mida uurib, et rollid tulevad alati jagada ära nagu rühmatöö puhul, et siis on projekt õnnestub. Nii, siin on mul veel pandud üks viide, et kust saab veel inspiratsiooni, et on ideid, projekti ideid, siin on suur olemas projekti pank. Ja veel kord siis tuletan meelde selle, et leiad Finnareid, et kui te olete sisse loginud, et siis te leiate siit need partnerid, et leiad Finnareid, kas siis riigi aine vanuse järgi või siis valite siit otse juba foorumi, kui te saate siis oma idee sisestada, et see on siis selline tähtis koht. Aga seda projekti part või neid ideid ja neid partnereid ei leia muidu, kui te ei ole sisse loginud, et siis pääsete sellele andmesile ligi. Nii et teie andmed ka ei ole avalikult nähtavad, vaid on nähtavad siis kinnises keskkonnas. Ja kuidas siis projekti plaani kavandada? Teema idee, eesmärk, siis kindlasti mõtlete läbi need õpitulemused, mis projekti käigus saavutatakse. Ja kui saate mitu õppeainet lõimida oma vahel, väike projekti lühikirjeldus enda jaoks tuleb siis paika panna, sihtrühm, õpilaste tegevused projektis, projekti plaanitav kestvus, siis kasutatava teevahendid ja kokkuvõtted projektist. Et te hakkate see projekti õpilastega planeerima, siis need märksõnad võiks siis läbi arutada ja kirja panna. Ja loomulikult siis partneriga koos, et partnerid siis sama asja ikkagi soovivad, et see on siis koostöökoht. Ja mina soovin teha ka väike selline enda jaoks selline tegevuskava või ajakava ja see on lausa olemas, see vahend on ka seal eedviningu keskkonnas on olemas, et kus saab siis projekti planeerida, et ajaplaneerimise vahend, et oleks ikkagi teada, millal algab ja millal lõpeb, et siis projekti teel kulgeb kenasti. Ja siis on juba see projekti elluviimine, et need planeeringud on kõik tehtud, läbimõeldud, kavandatud, partneritega koglebitud ja siis peab olema selline vahepeal, siis õpetaja peab innustama vahepeal, tuleb jälgida, tuleb vahe kokkuvõtteid teha. Vahest tuleb ka partnereid utsitada, on kolmed meil kogemusi, et partner kaob oppis ära. Siis võib võtta ka, et tünningu projektid võib teha ka mitme partneriga koos, et pea olema ainult üks riik, võib olla kolm riiki, võib olla viis riiki. Mulle väga on meeldinud Ingriti kooli projekt, nemad on loonud sellise toreda projekti, kus on hästi palju riike. Ma ei tea, Ingrid võib-olla vahepeal kirjutab, mitu riiki neil on osalenud selles Eurovisiooni lauluvõistluses. Et neil on tehtud selline tore projekt ja School Visionit mõtlen, et selline tore projekt, kus nad siis iga riik on loonud ühe laulu, õpilased on selle salvestanud videosse ja siis pärast käib hääletamine. Ja see on lastele nii põnev, et missugune kool siis võidab. Et mitu aastat Ingrid seda teinud olete, et teil on nagu selline juba järjepidevus ja üks aasta siis Eesti sai kas teise koha, jah? Nii vaatame, mis Ingrid meile siia kirjutab jututuppa. Juba 5 aastat läheb meil.
jah , ja nad said ühel aastal teise koha , ma arvan , et nad ennem ei lõpeta , kui nad võidavad ära ka ükskord selle Eurovisiooni lauluvõistluse . aga kutsehariduses on ju niivõrd põnevaid erinevaid tooteid , mida sa teha , tordivõistluseid ja soenguvõistluseid ja konstrueerida maju ja mida iganes , et annab väga põnevaid asju teha , nii et Ingrid pani siia nende projekti lingi ka . Hästi tähtis on see , et projektis tehakse kokkuvõtted , et selline kogemus on ka olemas , et vahest on nii , et üks pool sõdib omaette ja teine projektipartner sõdib omaette ja igaüks teeb nagu oma projekti , et alati tuleb mõelda , et see oleks selliseid ühiseid tegevusi , et ka õpilased ikka omavahel koos teevad . et meil on olnud selline projekt , kus me oleme uurinud Tšehhi kooliga tegime , kus me uurisime siis nende haridussüsteemi ja kuidas siis seal kutsekoolis praktikad käivad ja millal koolivaheajad ja tegime sellise väikse küsitluse ja tegime kokkuvõtted , et see oli ka päris põnev . õpilastele nagu väga meeldis , esiteks nad said seal uuringuid läbi viia , tegid kokkuvõtteid , analüüsisid , et hästi põnev oli  nii , siis on veel selline tore asi , et saab esitada oma projekti ka kvaliteedikonkursile , et saab siis kvaliteedimärgi . et projektid , mis on sellised toredad , saavad sellise märgi külge ja selle ma unustasin ütlemata , et kui te olete oma projekt valminud , siis te saate sinna keskkonda ka väga toreda sertifikaadi  kus peal on siis projektipartnerid ja teie kool ja teie projekti nimi . ilus e-tunniku sertifikaat , selle saate välja printida ja saate ära raamida , et osalete siis rahvusvahelises koostööprojektis . nii , ja nüüd ma siin olen pannud siis mõned väikesed sellised ka ideed , et seda me oleme teinud nüüd Eesti koolide õpetajatega  et kui te nüüd lähete homme kooli ja olete siin saanud juba mõtteid , et võiks alustada , siis saate vaadata siit mõningaid projekti ideid , Eesti õpetajate projekti ideid . saate siis otsida juba sealt e-tunniku foorumist neid ideid . ja siin on mul pandud ka üks link , kus siis ühel algajate koolitusel me palusime siis õpetajatel koostada juba oma ideede põhjal need projektikavad ja ma panin need lingid siia välja , et siis te saate vaadata , et kui tublid meie Eesti õpetajad on ja kuidas ideed ja kavad tulid nagu varrukast , et hästi põnevaid ideid nad on seal välja pakkunud ja neid projektikavasid  et neid saate siis ka hiljem siis vaadata . nii . ja ideed siis kutsehariduses , et ma siin juba ka nimetasin , et minu meelest kutsehariduses on veel eriti lahe teha , et neid ideid ja neid teemasid jätkub küll väga palju . näiteks retseptikogumik või kokaraamatu koostamine  mis tahes erinevates keeltes eri riikide vahel , just koka erialal , virtuaalekskursiooni koostamine turismi erialal , näiteks virtuaalreis Türki või virtuaalreis Pariisi ja partnerid teevad samamoodi ja milliseid vaatamisväärsuseid saab tee peal näha , kui suur on kütusekulu , kui palju siin saab erinevaid aineid lõimida , keelt lõimida , arvutada . minu meelest väga põnev idee . siis ideed koostööettevõtete loomiseks kõikidel erialadel saab kasutada . väga palju toredaid ideid saab ja kuidas siis rahvusvahelist ettevõtlust arendada , et pakkuge ainult lastel võimalus välja  unelmate maja projekteerimine näiteks ehituserialal , vaadata , milliseid erinevaid vahendeid , meetodeid kasutatakse ühes või teises riigis , millised katusekonstruktsioonid on ühes või teises riigis , ma tean , et on erinevad , sealt saab põnevaid uusi metoodikaid . videotunnid viia läbi näiteks e-tunniku projekti raames mõnel erialal videotund  ühel pool on ühe riigi õpilased , teisel pool teise , tehakse koostööd , arutatakse .
lauakatmiskonkurss ka kelneri erialal näiteks katta seal lauad, pildistada üles, teha konkurss nii nagu oli see School Vision, tordi valmistamise konkurss, näiteks mingid pühad on tulemas, pühade tordid, pirukad, saiad, näevad nemad, milline on meie toidukultuur, millised võimalused on meil, millised on teises riigis, fantaasiasoengud ja nii edasi ja nii edasi, et kutsehariduses on niivõrd põnevaid ideid, mida just koostöös teiste riikidega teha ja õppida nendelt. Nii, siin on mul üks näide sellest meie kooli ühest, millest ma rääkisin ka Tšehhi kooliga. Me tegime, et me uurisime siis praktika kohta ja üldse siis võrdlesime Eesti ja Tšehhi kutseharidust. Et siin on üks ajaveeb, kus on siis meie projekti kulg. Siis kui te jääde ette näiteks nende veebivahendite valimisel, et tahate ajaveebi teha, aga te ei oska või tahate mõnda veebilehekülge teha, aga veel ei oska päris hästi, siis siin on link koolielude vahenditele, kus on siis väljas, kus siis Ingrid on pannud väga palju erinevaid veebipõhiseid töövahendeid, mida projektitöös kasutada ja seal juures on olemas kõik juhendid, eestikeelsed juhendid, samm-sammulised. Ja tegelikult teie peate olema just see, kes on initsiaator, et annab need juhised õpilastel kätte, et tegelikult tuleb panna just need õpilased tegema. Et kui arvata, et õpilased meil väga hästi arvuteid oskavad, siis nad teavad teatud asju, aga kui neil tutvustada erinevaid vahendeid ja võimalusi, ega nad ikka neid kõike ei tea. Ja väga oluline on see, et nad õpiksid veebipõhist koostööd tegema, et see on üks keerulisemaid protsesse minu mõelest, et nad on harjunud jah iseseisvalt arvutis midagi tegema, aga et panna neid koostöövahenditega midagi koos tegema, et see on täiesti omaette kogemus. Ja kust siis veel nagu infot saada, et üks on siis sõpruskoolide blogi, et seda ma ka soovitan, et vaadata, et ma Ingrid ole kena kirjuta see aadress ka siia, et siis siia chati jääb ja saab vaadata, et see sõpruskoolide blogi on siis Eesti e-treeningu õpetajate kogukond ja seal on siis tõesti tohutult palju materjali ja lugemise rahvusvahelistest konverentsidest õpitubadest on kirjutatud, juhendmaterjale on näideid, ideid, et väga-väga palju. Ja saab ka kohe klõpsata, et nii, tuli ka see aadress ja väga hea. Ja siis HITSA innovatsioonikeskuse veebilehelt jooksevad läbi need koolitused ka. Koolieluportaal on siis aks, kus leiab siis neid töövahendeid ja siis eetvinningu see keskne portaal, mida ma siis alguses tutvustasin. Siin on siis ka see kuvapilt mul Eesti eetvinningu kogukonna lehelt on siis tutvustus sellest eetvinningu programmist. Siis küsik abi eetvinningu mentorilt, et siin on mentorid kontaktid, siin on video juhendid algajatele, kuidas siis kasutada eetvinningu portaali, et kuidas registreerida kasutajaks, kuidas sisse logida ja see, mida ma eelnevalt siis siin lühidalt tutvustasin. Ja TwinSpace'i ma ei jõudnud küll tutvustada, et kui te tahate projekti tööd teha, siis eetvinningu portaali enda sees, siis kui te olete projekti loonud, siis te pääsete siis ka sinna TwinSpace'i, kus te saate siis oma partneriga seda projekti tööd kohe teha, et saate sinna, nagu ma ütlesin, videoid panna, pilte, faile, suhelda, kalendrit postada ja nii edasi. Ja viimane kategoori on siin osale koolitustel, et siin on info siis koolitustelt, et millised koolitused siis, millised koolitusi pakub siis meie Eesti keskne kasutaja tugi, et sinna olete kõik oodatud ja teha tulnud.
ma arvan , et seal siis saame juba kogemusi vahetada , et esimesed projektid on tehtud . ja minu viimane slaid siis on siis , et siis õpetajatele on toeks siis ekspertgrupp ja mentorite võrgustik . ja osalege ka siis aktiivselt üle-euroopalises võrgustikus ja tee koostööd Euroopa õpetajatega , et nad on täpselt samasugused inimesed nagu meie . ja seal on just sellised uuendusmeelsemad õpetajad , kes otsivad just sellist põnevat ja uut , tahavad , et õppimine on huvitav . aga mina nüüd siis sellise väikese lühikese ülevaate teil sellest projektitööst andsin . et nüüd ma 5 minutit on meil aega , et vastaksin küsimustele ja ootaksin just teie poolt seda tagasisidet ka , et kas te saite ülevaate sellest e-tunningust , kuidas teile tundub , kas võiks ka proovida ja kas te ka ideite , nii et ootan aktiivselt siia jututuppa nüüd tagasisidet on . õppijad saavad , tõsi , küsimusele vastan , et õppijad saavad liida seal e-tunningu portaalis . tegelikult jah , õpetaja saab nad liida , kui nad Teamspace'is teevad , aga sinna e-tunningu keskkonda , see , mis on registreeritud keskkond , et üldjuhul õpilasi ei olegi vaja sinna liida , sest õpilased liituvadki automaatselt sellega , kui õpetaja registreerib projekti ära ja õpilased hakkavad omavahel siis seda projektitööd tegema siis vastavalt selles keskkonnas , mis nad valivad , et nagu ma ütlesin , et tihti nad valivadki selles keskkonnas kas ajaveebi või mõne veebilehe kodulehe või siis kui nad tahavad treeningu portaalis Teamspace'is teha , siis õpetaja registreerib õpilased sinna ja annab neile kasutajakonto . ja nagu ma ütlesin , et tõesti need aktiivsemad õpetajad , kes on ja teevad neid , on projektitööst huvitatud , et saavad nendesse üle-euroopalistesse õpitubadesse . Neid toimub päris tihti ja on ka aastakonverentsid , on alad valitakse siis need aktiivsemad sinna välja ja on ka eraldi õpituba on kutsekoolide õpetajatele , et ka sinna saab minna  ja üks suurem õpituba tuleb ka Eesti korral sügisel siin Tallinnas , et on tulemas . nii et
põnevust jagub nende tunningõpetajatele. Ja alati on siis üks suvekool on siis augustikuus, kus siis tulevad jälle kõik need tunningu tegijad kokku, vahetavad omavahel ideid. Ja muidugi väga tore on ka see, et alati see toimub siis kusagil toredas kohas või spaas, kus siis õpetajad saavad ka õhtul Eesti õpetajad omavahel kogemusi vahetada. Et selline vahva kogukond. Õpilastega on nüüd niimoodi, et õpilasi õpitubadesse ei saadeta, aga kes on nüüd väga hea projekti teinud ja osaleb projekti konkursil, siis need, kes võidavad nüüd projekti konkursid, siis need õpetajad koos õpilastega preemiaks siis saavad omavahel kusagil, neil peaks eraldi siis konverents saavad seal kokku. Et seal on ka sellise istusmomente, et kes tahab siis võistelda, et siis nendel on omad võimalused veel. Ja see on Euroopa parimatele. Ja iga lähtel. Aga põnev on ta tõesti, et minul endal meelda sellepärast, et ei ole nagu mingit sellist kohustust, kui midagi ka ebaõnnestub, et sellest ei ole midagi, ta annab jälle ühe kokemuse juurde, aga põnev on just see, et need, kes tahavad teha, et just saada nende erinevate riikide õpilaste ja õpetajatega kokku, et see on hästi põnev kogemus nagu ja tore on üksteiselt õpida. Ja õpilased õpivad neid uusi veebipõhiseid vahendeid ka kasutama ja suhtlema omavahel ja saavad uusi sõpru. Ma tean, see on Eesti õpetajate seas on ka, kes on leidnud endal ka toredaid perekonnatuttavaid, et pärast peale tinnimist käivad ka omavahel perekonniti läbi, nii et see on selline üks vahva koht. Mina Jah, meie aeg on läbi ja mina ka väga tänan kõiki, kes kuulasid, sest minul oli ka esmakordne kogemus jälgida siin seda jututuba teid, enda slaide. Mõeldes, et õhtu on ka juba iline, et pea ka natuke on väsinud. Aga ma loodan, et te saite nüüd sellest tunningust väikese ülevaade. Ja ma loodan teid kõiki näha järgmine kord ka koolitustel ja juba ka esimesi projekte, mida te olete teinud. Nii et soovin teile head filmimist, põnevat tavastamist ja toredaid projekte. Ja kui teil on küsimusi, siis minu kontaktid on siin. Võite julgelt kirjutada, vähendust võtta, kui on vaja koolitust. Siis kõik on võimalik, nii et oleme alatabiks. Aitäh teile ja kena õhtud teile!